Шупашкар районӗн пӗлтӗрхи ӗҫ кӑтартӑвӗсем лайӑх, малашне те аталанса пыма майсем пур, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев муниципалитетӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнӗ май. Канашлу пуҫланиччен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар район депутачӗсен пухӑвӗн ертӳҫипе Андрей Николаевпа, район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Георгий Егоровпа тӗл пулчӗ. Унта вӗсем бизнес аталанӑвӗ, ял хуҫалӑх малашлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Шупашкар районӗ географи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ вырнаҫнине пула инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр инвесторсем района 4 миллиард тенкӗ ҫурӑ хывнӑ. Ҫавна май 440 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ туса пама май пулнӑ. Шупашкар районӗнчи ял хуҫалӑха аталантарма 700 миллион тенке яхӑн укҫа хывнӑ. Виҫӗ фермер хуҫалӑхӗ каялла тавӑрса памалла мар субсидисемпе усӑ курнӑ. Пӗтӗмӗшле вӗсем 3 миллион та 300 пин тенкӗ илме пултарнӑ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем пӗлтӗр нихҫанхинчен нумай аш-какай, 55 пин 440 тонна туса илнӗ. Усӑ курман ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме палӑртнӑ. 40 800 квадрат метр ҫурта хута янӑ. 102% пӗлтӗрхи вырнаҫтарсан 102% выполнять пулнӑ. Кӑҫалхи ҫул тоже пирӗн обязательствӑсем пысӑк, 40 500 квадрат метр пулмалла. Ну, тӑрӑшатпӑр ҫавна выполнять тумашкӑн. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва куҫран вӗҫертмеҫҫӗ муниципалитетра. Инвестици проекчӗсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнӑ май ҫынсене 440 ӗҫ вырӑнӗ хатӗрленӗ. Шупашкар районӗн бюджет кӑтартӑвӗ республикӑри ытти районсемпе танлаштарсан питӗ лайӑх. Енчен те вӗсем 2014-мӗш ҫулта виҫҫӗмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, 2015-мӗш ҫулта иккӗмӗшне тухнӑ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Конвертпа ӗҫ укҫи илекенсем пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ канашлура. Саккуна пӑсакан хуҫасене явап тыттармалла. Патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ҫынсемпе ытларах тӗл пулмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Игорь Зверев, Республика.